All Saints Cathedral wameweka magoon. Mahali watu walikuwa wanaulizana hii bajeti itakuweje, wakaleta magoon, wakatawanya watu ambao wana heshima duniani kote, kama vile Amnesty International, Kenya Human Rights Commission, TISA. Kila kuchao, hawa watu hawajui watafanya nini. Vaa Michael Mutea, minista mũveani wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen, meweta ta ũvalũkĩte vyũ nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake, na ta wĩthĩĩtwe aivangĩthya maũndũ aya e mwamba na atongoi angĩ silikalĩnĩ. Tell our senior police officers, we know 98% of you are opposed to goonism. 98% are complaining that Kipchumba Murkomen is too much, that you can no longer tell the difference between police and goons. Goons are using police vehicles to attack Kenyans. Kwa vamwe nĩmaendeea na ũweta ĩla meũselela silikalĩ mwaka ũkĩte maikĩtĩkĩla ona vanini maũndũ ta aya kũendeea, na kana maovisa ala makonanĩtw'e na maũndũ aya nĩmakosewa matambya ma kũĩkĩĩthya kana nĩmasũngĩa makũlyo kotinĩ. Kwĩthĩwa kĩla methĩĩtwe maitwaĩĩsya nĩ ũvathũkũmu na mwĩao na mateũsesea mwene nthĩ ũndũ katiba ka Kenya kamanengete watho. I want to put police officers on notice. We are now keeping a record for all acts of excessive police action. Wale commanders wanakubalia goons waumize Wakenya, we are keeping a record of your name, your service number, and what happened. Next year, in October, you will face the law. Ĩngĩ nĩmaendeea na ũsukumĩa kũweta kana nĩmeũvetanga silikalĩ ĩla yĩvo ĩtongoew'e nĩ President William Ruto kĩvĩlanĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteeletwe. Maikũlya ene nthĩ kũendeea na ũmakwata mbau kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ũtongoi mweũ vaa Kenya ũtonya ũthĩnĩkĩa kĩo kya mwene nthĩ. Nataka Bwana Ruto ajue, mimi kama practitioner wa mambo ya foreign relations, yeah? Najua wewe Ruto unaenda tu kwa maslahi yako, sio kwa maslahi ya Afrika nzima. And we want the French people to know, to take note. Hakuna mtu ambaye anasema watoto wake, rais wa jamhuri, wapigwe risasi kwa mguu. Hata kukaribisha huko ni aibu, na tunataka wao wazungu wajue hivyo. Mimi naona hii mtu amekuwa mtalii, ametembea, anafikiria hapa ni ng'ambo. Hana idea what is happening in this country. Hana habari nini inaendelea. Nafikiri kwa sababu ya kusafiri kila siku, akiongea akiwa hapa nyumbani, amekuja kuchukua nguo, kesho tena anaenda Ufaransa. Anakuja kuchukua nini? Anatoka ndege hii, anaingia hii. Anatoka hii, anaingia hii. Sasa ameingia juzi kuja kuchukua nguo. Kesho anaenda Ufaransa. Sasa yeye amesahau ati Kenya sio Ulaya. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna na ũla ũtongoesye ikundi ya Linda Mwananchi nũtangaasie kana atongoi ma Linda Mwananchi nĩmeũthi ũkwatana na ngalĩko ya ũlei ya United Alternative Government. Aineena Thika ũmbanonĩ wa Wanda, Sifuna nũwetie kana kĩeleelo kĩnene kya Linda Mwananchi na ngalĩko ya ũlei nĩ kũmwĩnũkya President William Ruto ũnyuvaninĩ mũnene ũkĩte wa 2027. Ũmbano ũsu wa Linda Mwananchi nũvikiwe nĩ ndongoi kuma kyamanĩ kya ODM, Wiper Patriotic Front na Jubilee, na vala ngavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ũkwatĩanĩie namo. Mwaka Mweũ nũtũmbanĩisye maũvoo. Syumwa ilĩ ĩtina wa ikundi ya Linda Mwananchi kũuta mauma ndambũkanĩ yoo kauntinĩ ya Masakũ, yu atongoi aa nĩmatonyelela ĩlembetanĩ ya Mount Kenya na kĩuutani kĩnene. Kĩokonĩ kya ũmũnthĩ mayamba kũthaithĩla kanisanĩ wa AIPCA Thika Cathedral, na ĩtina matembela mũsyĩnĩ wa Thika mũvaka kĩwanzanĩ kya Kĩvulini, na vala matwaĩsya ũmbano mũnene na ene nthĩ. Seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna aineena ũmbanonĩ ũũ nĩwaweta kana ikundi ya Linda Mwananchi nĩkũkwatĩanĩa na ngalĩko ya ũlei ĩla ĩtongoew'e nĩ Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua kũĩkĩĩthya kana nĩmamwĩnũkya President William Ruto nyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wana Linda Mwananchi, tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi. Thika oye! Thika oye! Wangapi wanasema tumalize saa 12 asubuhi? Fikiria, tukipiga hesabu yetu mzuri, tuweke kura ya Western huko kwote, Mheshimiwa Osotsi na kina Oundo wamefanya kazi, hakuna kura ya Kasongo kule. Tuweke kura ya Mlima pamoja, tuweke ya kina Kalonzo na Ukambani pamoja, tuweke ya Gen Z pamoja. Wewe jamaa atapitia wapi? Atongoi aa nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto kwa kũendeea kwambatya ngalama ya mĩkalĩle, maiweta kana mwene nthĩ wa ũkwati mũnini aendee na kũũmĩa. Natoka Mount Kenya, vijana wanakosa kazi Kenya mzima. Kweli ama uongo? La pili, tuko supposed kupatia priority maneno ya education, na ya tatu maneno ya healthcare. Nikiangalia katika hawa serikali wanasema ya kwamba ati ile kazi kubwa wamefanya ni kutengeneza nyumba. Kuna mtu ana nyumba hapa? Kuna mtu ana nyumba ya serikali hapa? Kunaye? My view, hiyo pesa ya housing levy ipelekwe kwa masomo, mashule yote ya day school iwe free. Kazi hakuna. Zile zenye ziko pia, ushuru iko juu, kampuni haiwezi endelezwa kwa sababu ya serikali mbovu. Mimi nataka niwaambie siku ya leo, siku ya leo tunaongea imara na tunasema imetosha. Imetosha kuona kijana akihangaika na hana kazi. O na ĩngĩ, atongoi aa ma Linda Mwananchi na ala maumĩte syamanĩ kĩvathũkany'o nĩmaweta kana meendeea na ũmũsukuma President William Ruto mũvaka maĩkĩĩthye kana nĩmamũvetanga ũtongoinĩ. Hatutakosa kupiga kelele kama shule zetu zinaharibika, kama afya yetu inaharibika. Kwa hivyo, President Ruto, you should be ready for more noise. Kasongo is not listening. Please pray for him to listen. Kwa sababu Kasongo ameshindwa na kazi. Kasongo amefukuza vijana kazi. Tunasema red card. Harambee! Kelele itakuwa nyingi kama maisha iko juu. Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ. President William Ruto nũtũlile mũtĩ atongoi ala meũtwaĩĩsya ũteti wa kĩ-mbaĩ na ala mekũthotheea mũaanĩko wa kĩ-ũteti. Aineena kanisanĩ wa Seventh Day Kiserian, kauntinĩ ya Kajiado, President Ruto ta mũsumbĩ aisye nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma kũtethya Akenya na ũtwaa nthĩ ya Kenya na mbee. Susan Kavili ena maũvoo. Aineena avikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa AIC Ĩiũnĩ Mbooni ũmĩlonĩ wa sua, Mainga. Aineenea kanisanĩ wa Seventh Day Kiserian, kauntinĩ ya Kajiado, President William Ruto nĩwasya we ta mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya nũkwĩkĩĩthya nũathũkũma Akenya na kũtwaĩsya Akenya na mbee. Na kazi ya rais mimi nilitafuta. Na nilitafuta hiyo kazi kwa sababu niko na imani Mungu ako na sababu amenifanya niwe kiongozi wa taifa letu la Kenya kwa wakati huu. Na nia yangu ni kutimiza na kuhakikisha ya kwamba nimefanya bidii mapenzi ya Mungu yatimike katika taifa letu na taifa la Kenya liweze kubadilika. Mimi natambua ya kwamba there must be a reason God has made me president in Kenya as a time as this. And that is why I go the extra mile. I do my very best to make sure that Kenya becomes a country that we can all be proud of. Ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ala meũtwaĩsya siasa sya kĩ-mbaĩ, aiweta ta mekũthothea mũaanĩko wa kĩ-mbaĩ kwa Akenya, aĩ mendaa matwaĩsye siasa sya kũete maendeeo kwa ene nthĩ. Jua nasikia watu wengine wanaendesha siasa ambayo iko na fitina mingi, iko na chuki mingi, iko na matusi mingi, iko na ukabila mingi. Unasikia mtu anasema, "Oh, hawa wako na shares, hawa hawana shares. Hawa ni Tungati, hawa ni Tugunia. Hawa ni wa bara, hawa ni wa sijui pwani. Hawa ni cousins, hawa ni maadui. Hawa sijui ni nini." Hiyo lugha itaharibu taifa letu la Kenya. Hakuna haja ya kugawanya watu. Wewe mtueleze sera yenu, mpango yenu. Nake ngavana wa Homa Bay, ũla nĩwe mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM, Gladys Wanga, nĩwamatũla mũtĩ ndongoi sya ũteti, aĩ mendaa monany'e mawĩa ala methĩĩtwe maitethya kwa ene nthĩ. Ukweli wa mambo, lazima saa hii kila mtu ambao anaongelesha Wakenya, talk about your record. Wewe umefanya nini hiyo miaka yote kwa Wakenya? Kama ulikuwa DO, ulifanya nini? Ama uliiba relief food, ama ulileta utenganisho, ama ulifanya nini? Weka record kwa meza. Put your record on the table. Kama umekuwa waziri kwa miaka 40, weka record kwa meza. Weka evidence kwa karatasi. Watu waone ile kazi ambayo wewe pia umefanya wakati ulipata nafasi kuwa kwa serikali. Nake mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Odinga nĩwasya kana silikalĩ nene nĩendee na kwaĩlya maendeeo o vamwe na kwaĩlĩlya mwene nthĩ ũkwati. We have housing levy. People are complaining, but we can see the results of the collections. The results are eminent and they are evident. So you are raising money from within to develop our own country. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Director wa Kenya Railways, Philip Mainga, nĩwakũlya ene nthĩ kwĩkalany'a na mũuo na silikalĩ ĩvindanĩ yĩĩ mĩlati ĩendee na kũetwa isionĩ syoo. Aneenie kavindanĩ ka ndambũka yake kyathĩnĩ kya ũthaithi kũya AIC Ĩioni, Mbooni ya umĩlonĩ wa sua, aimenda atongoi ala me silikalĩnĩ kũlilikana ene nthĩ kwa kũmaetea mĩlati isionĩ syoo. Titus Makau ena maũvoo. Aineena avikĩte ũthaithinĩ kanisanĩ wa AIC Ĩioni Mbooni umĩlonĩ wa sua, Mainga nĩwamenda ene nthĩ kũvoyea ũtongoi wa nthĩ ya Kenya nĩ kana ũkavikĩe na kũmũthũkũma mwene nthĩ na wĩananu. Aimenda ĩngĩ methĩwe na ũuu na ndaĩa kwĩ ũtongoi ĩvindanĩ yĩĩ maendee na kũkwata mĩlati ya maendeeo. Vala ĩngĩ wamenda ene nthĩ kũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kwona mĩradi ya malelũ o ũndũ ũmwe na iao ĩendee na kũthela, ũndũ mendekethetye ĩtwaĩĩw'e. Na niwaulize swali. Last year tulianza kuongea mambo mengi hapa kwa kanisa. By the way, hapa kwa kanisa sisi huongea maneno. Sasa ni heri msikize mambo yetu. Hii kanisa tunaongeanga mambo mengi. Kwa sababu hii ni jamii. Sisi ni jamii. Tukaanza kusema mambo mengi ya serikali na ile mambo serikali inatufanyia na ni nini tunaweza kufanya pia. Na Mungu ametusaidia. Na sitaki kusema, "Oh, sijui ni mimi ama nini." Lakini nimekuja mara ya kwanza na hii njia, hata mimi nimekuja kama nyinyi, na nimeona lami. Sijakuwa hapa kwa muda mrefu. Hakukuwa lami wakati nilikuwa hapa. Si tunaendelea vizuri? Si ile bridge ingine ya hapo nimeona imeendelea, imefika katikati. Kwa hivyo, pia tuangalie, tukuwe na heshima kidogo. Kuna watu wanaongea ongea, lakini kwa kanisa pia, na watu wale wako hapa, tukiomba, tuombee serikali yetu, tuombee rais, tuombee wale watu wana support rais, ili maendeleo kama hii iendelee kuingia hapa kwetu. Angĩ no mamenda atongoi kuma Mbooni makwatane na ũmwe kũendeea kũsukumĩĩa mĩradi kĩvathũkany'o kũtwaĩw'a kĩsionĩ kyoo, aimenda ala me silikalĩnĩ kũthũĩa ene nthĩ. Maũndũ maingĩ Ngai nũtwĩkĩte, tiw'o? Na Mbivilia yaasya, vai ũndũ ũngĩ twĩka Ngai nĩ kũmũtũngĩa kyaũ? Hawa pia, unaona hapa wananisaidia sana kwa kusukuma vitu zingine. Our PS, by the way, ni mkubwa wangu kwa transport, so atasema tunafanya na yeye kwa Ministry of Transport na amesimamia idara kubwa. Kwanza leo nitamuomba atuwekee airstrip. Nitamuomba tu, na najua atafanya. Ako na nguvu ya kufanya hiyo kazi. Regina, hakuna maana ya kuja na unatumia masaa mengi, si ndio? Unateremka tu. Si tuko nyumbani? Na huko kwingine pia, pengine atafanya hivyo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kanisanĩ wa AIC Ĩioni Mbooni umĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Amũika na asomi kuma wodinĩ ya Miambanĩ ĩla yĩ Kitui kya Katĩ nĩmawetie kana wodi ĩsu kuma mwambĩlĩlyo wa silikalĩ sya mũtiũũko na kĩnandũ kya NGCDF ndyaakwata mũthũkũmi o na ũmwe ũthũkũma mwanyanĩ ũsu na kũthothea kũtiwa ĩtina kĩmaendeeo kwa kwĩthĩwa ũte na mũneeni ũtetheesya kũsukuma maendeeo. Maineenea kanisanĩ wa AIC kya Mũthea Mĩambanĩ, nĩmawetie kana kĩsio kĩu kĩthĩĩtwe kĩitiwa ĩtina nũndũ wa kũvathwa maũndũnĩ ma ũtongoi, na vena vata wa kwĩkonĩana na ũtongoi wa ngasi syonthe ũnyuvaninĩ mũnene ũla ũkĩte. Onesmus Kyalo na maũvoo. Amũika na asomi kuma wodinĩ ya Mĩambanĩ ĩla yĩ Kitui kya Katĩ nĩmatũla mũtĩ atongoi kwa kũvatha wodi ĩsu kwa ĩvinda ĩasa, vala maweta kana kuma mwambĩlĩlyo wa kĩnandũ kya NGCDF na silikalĩ sya mĩtiũũko ĩvo ĩla ya kaunti ya Kitui, wodi ĩĩ ndyaalilikana kũkwata mũtongoi kũthũkũma silikalĩnĩ wa kaunti ya Kitui kana mũvĩanĩ wa kĩnandũ kya NGCDF, na kwa kĩu wodi ĩĩ kũtiwa ĩtina mũno kĩmaendeeo. Ĩla twambĩĩe silikalĩ sya mĩtiũũko myaka 15 nzelu, andũ ma Mĩambanĩ tũyakwata minista kana CEO, kethĩa twĩ minista wa malelũ, malelũ maitũ maĩthĩa mailyo. Ũsu nĩ wa kweli. Nĩmũtavyu nĩkalaa vaya Kitui, vala syĩndũ syaĩawa, ũithi kwa kĩva sya masanganyie syathanaa na Mĩambanĩ makũlwa nĩkw'e. Tũikũna kura, andũ ma Mĩambanĩ twĩvo, tũikũna siasa twĩvo, lakini syaina kũawa tũyĩvo. Maineenea kanisanĩ wa AIC kya Mũthea, nthĩnĩ wa kyathĩ kya umya wa kũsukuma kwaya wa kanisa ũsu, amũika nĩmaweta kana mayĩtĩkĩla w'onthe ũkũmantha ũtongoi ate na agenda ya wodi ĩĩ ũndũ ĩtonya kuma mathĩnanĩ. Mũkwĩw'a focus ĩkwayo nĩ vaa Kitui. Andũ aa ma Kĩthomboanĩ, andũ aa ma Kĩthomboanĩ no makatwambe kũnengane ndaĩa twĩ namo ta andũ ma Mĩambanĩ. Nũndũ ve ũndũ mesĩte kwĩtwe, ũkwĩthĩa andũ ma vaya ũndũ kyambĩĩa, mooka makyasya atĩĩ, ithyĩ tũkoka Mĩambanĩ kwongeleela kura. Aĩ namo mekĩte ũkoma, yu meteelete that time yĩsa kũka ĩvike, nĩ kana moke tũkwongeleele kura. Ĩngĩ nĩmaweta kana wodi ĩĩ nĩtiĩtwe ĩtina kĩmaendeeo kumana kwa mũndũ wa kũmaneenea nthĩnĩ wa silikalĩ wa kaunti ya Kitui, na menda onthe ala meũmantha ũtongoi kwĩkala nthĩ na asomi kuma Mĩambanĩ kũmanya ũndũ wodi ĩĩ ĩkũkwata ũmwe woo ũla ũtonya ũsukuma maendeeo katika silikalĩ wa kaunti ya Kitui na kĩnandũ kya NGCDF ĩvinda yũkĩte. Kũu Mĩambanĩ nĩtũnoie ta kũtũmĩwa ta second option. Na direction ĩla ithyĩ tũtekie na mũsimamo witũ na andũ maku, hata huu Jeff tunamwita arudi hapa nyumbani. Kwanza kũka twĩkale nthĩ, tũsame ta andũ ma mũsyĩ. Kwa strategy, ethĩa kũu Mĩambanĩ twĩkwona kĩtumi kya kũũngama ĩtina waku, na tutaenda na wewe. Ona andũ makwĩte ivĩla Mheshimiwa Mavati. Inyw'onthe mwĩ athokye, lakini ũkũka kwĩtya kĩvĩla Mĩambanĩ first thing, hashtag Mĩambanĩ first, twambe ũmanya ĩkitũ nĩ kyaũ. Kweli, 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 kweli. Nũtũnenge mwanya, tũthi tũkekale na makwĩtya ivĩla na Mheshimiwa Christmas Ireli Mwene Mavati, na ala angĩ na ala makwĩtya ivĩla sya ngavana na sya MP, ta professionals sya Mĩambanĩ, kwona alimũ vaa, twĩkale mũsyĩ tũlalamĩkĩle Mĩambanĩ angĩ mawatano naitũ tũtalwe. Nĩ livoti ya Vilingwa Maũvoo kuma Mĩambanĩ ĩla yĩ Kitui kya Katĩ, nĩtawa Onesmus Kyalo. Songa na mbee nĩ kana Engineer Amos Mwema, mũtongoi wa isio sya Mwingĩ, nũkũlilye mũvĩa wa volisi kwosa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo Mwingĩ na ũito mwingĩ na kwosa matambya ala maĩlĩte. Aineena na vilingi wa maũvoo, Amos nũwetie kana volisi nĩmethĩĩtwe na ũleelu mũno kũthĩnĩkĩa ũvungũlu wa mũuo. Aiweta kana ona ĩtina wa mĩĩ ya andũ ana kũmbũwa kĩthekanĩ kĩmwe mũsyĩnĩ wa Mwingĩ na volisi kũathana kũlika kĩthekanĩ kĩu na ũthũima kĩla kĩthĩĩtwe kĩitwaĩĩw'a vau, mayaaĩsa kwĩka kĩu, na ene nthĩ mũsyĩnĩ ũyũ wa Mwingĩ methĩĩtwe maivinga viasala syoo tene nũndũ wa wia kumana na ũvungũlu wa mũuo ũla wĩkumbĩlĩte mũsyĩ ũsu wa Mwingĩ. Osea Kĩmanzia na maũvoo. Aineena na vilingi wa maũvoo, Engineer Amos Mwema nĩwaweta kana mũvĩa wa volisi nũleelete mũno kũtumany'a mũuo mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ. Aiweta kana ona ĩtina wa maovisa ma volisi kwathana kwĩka mũsako mũvyũ kĩthekanĩ kĩla kĩnaumbũiwe mĩĩ ya andũ ana vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩu kĩinesa kwĩthĩwa, akwĩlw'a kana nĩvatonyeka kũkethĩwa na syĩko mbathe syĩũtwaĩwa kĩthekanĩ kĩu. Nĩtũnoonie kyumwa kĩnathelie, twathea na ũkũmũ mũno ta andũ ma Mwingĩ kana ta akaathi ma Mwingĩ, na Kitui yonthe kwa jumla, kũkwatĩkanĩte mĩĩ mũonza vano mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Ona kau nĩtwĩsĩ kana polisi nĩmaendee na kwĩka uchunguzi, lakini menesa kumĩla kwa ũtheu na matũelesya kĩla siendee nĩ kyaũ. Nĩnoonie bwana OCPD oneena mũthenya ũsu akwasya kana nĩmeũlika kĩthekanĩ kĩno kyaĩ na mĩi na makwĩka research kana wa kwĩthĩa ve na kĩndũ kĩngĩ kĩtonya kwĩthĩa kĩvw'ana ta mũndũ kĩtiĩtwe kĩthekanĩ, kana o syĩndũ ingĩ syĩw'aa ta syĩ na insecurity kĩthekanĩ kĩu. Lakini kĩu bado kĩinamba kwĩkĩka. O wĩ o vo, Engineer Amos aiweta kana ta ene nthĩ vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ nĩmethĩĩtwe maikala na wia na kũlasimĩka kũvinga maviasala moo tene kumana na ũvungũlu wa mũuo na syĩko sya ũng'ei kwĩthĩwa syĩkaathĩĩte mũno mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ. Aiwenda mũvĩa wa ũsesei kwosa matambya ala maĩlĩte kwa mĩtũkĩ kwĩtana ene nthĩ na syĩko ii. Twĩkalĩte masaa ala maingĩ vyũ tũtukĩtwe mũno nĩ saa 1. Twĩvĩtya vau nũndũ twĩ na wia, nũndũ twĩsĩ andũ ano moawa saa siana, twĩsĩ makwatawa saa siana, nũndũ nĩtwonie insecurity ĩ mbingĩ mũno kũya kando ya town. Andũ nĩmeũtũlwa nduka, na twĩnesa kwona mũndũ ũmwe ũkwatĩtwe. Kavindanĩ kau, aikũlya atongoi isionĩ ii kwosa syĩko ii sya ũvungũlu wa mũuo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ na ũito na kũkwatana kũmanza ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa mũuo wa ene nthĩ mũsyĩnĩ ũũ wa Mwingĩ. Na twĩnesa kwona ũndũ ũsu wosetwe na ũito. Kwoou nĩtũkũlya serikali na atongoi ala ma vaa Mwingĩ, OCS, OCPD, mose ũndũ ũũ na ũito, vamwe na atongoi ma kĩsiasa, makwatane kuma vaa ve MCA kũthi vala ve MP, ve ngavana, na ũkwĩsa kwĩthĩa nĩmakwatana na ũito, na ũndũ ũsu nĩmawosa na ũito mũno, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ithyĩ ta ene nthĩ nĩtweethĩa twĩ na mũuo, nĩtwekala twona mũuo ĩla tũũtembea vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Osea Kĩmanzĩ. Maiweta budget ya silingi trilioni 4.82 ĩla ĩnasomiwe nĩ minista wa kĩnandũ John Mbadi wa kana ũyũ yĩinaĩ na mawendi ma Akenya mbee. Atongoi ma ngwatanĩo ya ũlei nĩmanendekethisye budget yoo ya trilioni 4.32 ĩte kwongela ene nthĩ koti, yolete ũtũmĩi mũthũku wa ilovia na yĩna kĩnandũ kĩ mwanya kya bilioni 80 kya kũseũvya mwanya kana myanya ya mawĩa kwĩ aamũika. No we ũnaĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũnengane masavu aa ma budget ya ngalĩko ya ũlei. Ndalili syonthe syonany'a mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, eoneka nĩwe ũtonya kwilĩĩlwa moko kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei. Mĩthenya kauta ĩtina wa ndoto ta ĩĩ ya ũla ũnaĩ Deputy President Rigathi Gachagua kũsimwa nĩ koti wa ĩũlũ vaa Kenya kũatĩanĩa na ũtwi waw'o wa kana Gachagua anang'uthũlilwe kĩvĩlanĩ kwa nzĩa ya aki, vala kambi syelĩ, ĩla nĩ ya silikalĩ na ĩla ya ũlei, siendeeye kumany'a yĩutĩa kyumwa kĩĩ ĩlembetanĩ ya Western. Ĩno nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa na Mũlei Mũlinge. Wa budget ya trilioni 4.8 ĩla ĩnasomiwe nĩ minista wa kĩnandũ John Mbadi wa kana wa kyumwa kĩĩ, mũvĩa wa kĩsomo nĩw'o ũnatethekie mbeange kwa kũkwata bilioni 780. Ũatĩĩo nĩ ũla ũsesei na bilioni 500, na ĩndĩ ũla wa waki wa malelũ na bilioni 200, vala silikalĩ ĩvanĩte kũkolany'a trilioni 3.6 kũĩkĩĩthya budget ĩsu nĩyaĩla. Ĩndĩ vasulĩte trilioni 1 ĩla silikalĩ ĩvanĩte kũkova, vala ngalĩko ya ũlei ĩnaumisye budget yoo ya trilioni 4.3 ĩla ĩnawetie nĩyo yaĩle Akenya, ĩndĩ ti ya Kenya Kwanza ĩla manawetie yusũĩtwe nĩ maweku. The fiscal deficit will be financed by net external borrowing of 116.2 billion, equivalent to 0.6% of GDP, and net domestic borrowing of 1 trillion and 30 billion. To preserve debt sustainability and strengthen economic resilience, the government will continue implementing fiscal consolidation measures anchored on enhanced domestic revenue mobilization, strict expenditure controls, and improved efficiency in public spending. Given these reforms, the present value of public debt to GDP is projected to decline steadily towards the approved debt anchor over the medium term. Nothing, though, in all these years of public life has prepared me for the cruelty of this budget, because that is what it is. Not just incompetence and miscalculation, but cruelty. The cruelty of a regime that knows exactly what it is doing to its people, has the treasury documents to prove it knows, and has chosen to proceed anyway. Ũsominĩ wa bajeti ĩsu ũla ũneekiwe nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũneenekie ũyĩkĩa Kalonzo Musyoka mũsitalĩnĩ wa mbee ngalĩkonĩ ya ũlei. Vala ntheve ya Kalonzo Musyoka kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei kwoneka yongelekile mũno ĩtina wa ũtwi wa koti wa ĩũlũ vaa nthĩ ya Kenya wa kũlũlũmĩĩlya kũvetwa kĩvĩlanĩ kwa mũtongoi wa kyama kya DCP na ũla wa Deputy President Rigathi Gachagua, ũla ũtonyekanu wake wa kũkita ũsumbĩ mwaka twathi ũnatheeie vyũ. I'm shocked by the 350-page decision of the three-judge bench of the High Court of Kenya, pronouncing itself and holding that my right to fair hearing under Article 50 of the Constitution was violated, and then ironically purporting to uphold the impeachment. Most sincerely, we stand here today with tremendous respect to the judiciary of our country. While we respect the ruling of the High Court, we totally and fundamentally disagree on the interpretation of the law and application of facts. The long-standing legal principle of natural justice and the right to a fair hearing has been trashed and ignored in broad daylight. What a sad day for those whom have undergone this in the past and those who face the same in future. Ngalĩko ya Linda Mwananchi kyamanĩ kya ODM yoneka kwĩtha yelekele ngalĩko ya ũlei, kambi sya kĩũteti syoneka kũtiwa sili syisyoka ũsakũanĩnĩ wa mwaka twathi ĩla ya silikalĩ na ĩla ya ngalĩko ũlei, vala kambi ilĩ syambĩĩsye kũkwongelany'a myei 13 mbee wa ũsakũani mũnene kũtwaĩĩw'a. Ũthanthatũ ũũ, President William Ruto na atongoi ma ngalĩko ũlei maĩkĩanĩsya makombola me ĩlembetanĩ ya Western. Niliingia huko nikiwa Gen Z, alafu kina Ichung'wah wanatukana mimi na Ruto. Ruto analia ati miaka 40, miaka 40. Ndiyo, miaka 40 bila kuiba ndururu ya mwananchi wa Kenya kama hawawezi. Na mipango marudufu na wananchi wa Kenya, msitie shaka. Bora tu nyinyi jamii ya Mulembe msipatie Ruto hata asilimia 10. Ndio anakimbia kila wakati, akisikia anatoka ng'ambo, anakwenda Kakamega. Anadhani unaweza kugawanya Waluhya. Mimi bado nasimama na wananchi na tutasimama na kikundi hiki. Watu ambao hawana mpango yoyote ni porojo mingi wanazungusha. Ukiwasikiza wakitembea na huku, wanasumbua watu. Wanaingia kwa masoko, wanapigia watu kelele. Hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. Wameenda huko na maloudspeaker kupigia watu kelele. Wanaenda huko kanisani, hao si wa members wa kwaya, sio wahubiri, hawatoi shuhuda, ni watu ya kwenda kusumbua watu kanisani. Wanaenda huko kwa mazishi, hata hawajui nani amekufa, anaenda kupigia watu kelele huko. Na ndio mnasikia wanatangatanga huku, "Oh, hakuna kitu imefanyika. Oh, hakuna kitu imefanyika. Oh, sijui nini." Nĩlivoti ĩkũmbĩ ya siasa vaa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Nĩ saa 1 wa kĩokonĩ, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ĩndĩ ndatĩka mbũthũ syũkĩte nĩ na mũndũ Ĩsa Shabiti, twĩthwa tiũnengelelya.